Ai, awe ta djabièrnè, amo Dia Internashonal di Bula Afó, Dia di Muhé e Snor, mm, dia bla dos kalei mas ku klaro. Ocho novèmber di aña 2019. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba e lokal komo riba e internashonal. Mira aki no mi por kisa bisa bo, Hesus sea esto un sota mi ekipo di bario ayera, ekipo di Uruguay 12. ATC unu den futbòl ta kiko? Ta wegi futbòl ta tin òf ta wegi beisbòl òf ta wegi sòftbòl ta tin? 12 pa unu mane pa tende ei. Ekipo di Uruguay a gana ATC mas ku klaro. Mas deporte mi 94.7 Ai mama! Nos tin resultadonan di bilyart pa ayera. Kon kos a drai den bilyart ayera nochi na Kompleho Deportivo George Nicolaas. Aya bandanan Kos ta sigui bururu barara donde esta la gente que tienen que hablar por la seleccion de Bonaire djaluna awor tin reunion nos tin grabacion aki nanan di un de futbolistanan ku bisa di energia den e seleccion ku tambe ta mustra su malcontento pa locual ta trata e seleccion di Boneiru mas ku claro ki dia ta ki dia nos ta siña mas ku claro Mas deporte bina 24.7 Ay mama, awenochi bolas ta continua den tur su intensidad pa locual ta trata aya na e parke di Goldfinch. Mas cu claro, nos tin pa bo Liga 2022 tambe fin di siman aki. Nos tin un cantidad di informacion deportivo, sorpresa grandi, Juni Gil ta join Roger Buckout na timon di Uruguay. Algun tempo pasa Juni Gil a duna un. Un deklarashon ku awe e mes a kontradisí su mes mas ku klaro. No si un kantidat di informashon deportivo pa bo ke bini di bon skit bon bai niun kaminda paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duru, sinta stret pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal dos ta waña pitin pam plum wati ken ta hunga bala awe awe ta riba Peru. Kontra ken? Kontra Real Rincon, e kampionnan di Boneiru. Bala bala! I nos ta bek den seshon di deporte. Bon apetito, bai kome wor aki. Bon probecho. Pa bo ka kabi kome kaba mas ku klaro. Pa tur esnan ku ta kaba salud un bon rekupashon. I si bo a siña awe pa bien bai bolo bin. Tur kos bon awe bo fecha natal. Awe ku ta ocho di. November, nos falta mas o menos ya un 22 dia ne pa november ya mayo. E luna aki ta 30 dia, anto nos ta bai pa esun 31 dia ku ta december ku ta e ultimo luna di aña 2019. I mas ku klaro ku nos ta kuminsá den ámbito di deporte lokal, bo sirbidor Walter Cristobal Sandoval Merenciana ke parti di deporte i tras di kòntròl Feniciano da Silva, pero bo tin ku bisa piloto si, so e no ta keda kontento. Piloto, kla, mas nada. Ayer a tuma lugá e partido entre Uruguay i ekipo di ATC. Skor ku a kaba 12-1 na fabor di ekipo di Uruguay. Uruguay a gana ATC ku skor di 12-1. Mi Dios tata dushi ta ke pasando anto. Golnan anotá wara Max warda mi un rato asina un kabei Max. Golnan anotá pa John Salgado ku dos gol. Leroy van Dongen ku tres gol, Jermaine Wingster ku seis gol i Sigrel Burnett ku un gol. E hoben Aquino Cicilia a skapa honor pa ATC hinkando e úniko gol pa ATC. 58 hende grandi, 18 mucha, 60 plus tabata 23, un total di 97 hende a paga pa mira e partido ayera di futbòl entre ATC i Uruguay, ke men di e promé sifra bou di shen ku nos ta haña, ku ta 97 persona. Pero òl be òl nos a mira futbòl tòg. Nos tin oyente na liña. Oyente, bon tardi. Max, bon tardi. Hallo. Bon tardi, Baluan. Max ta ei? Sí, mi ta ei. Bo ta ei. Kon kos ta? Un felis atardi pa bo i un felis wikènt. Sí, felis pa bo tambe. Bon wikènt pa bo. Tur kos bon. Danki hermano. Sí, no, mi a yama pasobra mi a tende un un hungador grandi a keda for di nos selekshon, di nos selekshon grandi. Wak wak manera? Korekto. Bo mester bisa no, pasobra no sa kaba ta ken. Sí, p'esei mi ta bisa bo. Esei ta Rudolf Janga keda afó. Rudolf Janga, mi yu i kriansa. Mi yu i kriansa. Bo yu i kriansa. Sí, bo komo ne ami ta haña jammer ku ku el a papia anto niun hende no a a aserk'é pa bisa bis'é bis'é kiko e foutnan ta sa. Bo komo ne? No, loke e federashon mester hasi ta aserk'é Ya, i aserká e DT tambe i kombersá pa wak na unda e kònòpi ta ku por lòs ei. Sí, ta unda no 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 tin e kònòpi mará pa no lòs ei. Korekto, pero un desishon ta wòrdu tumá sin skucha su banda. Sí, sin skucha su banda, anto tin tin hopi hende, tin mas hende ta para ta para trae Rudolf Pero ora, ora ke ke ku nan mira ku Rula a kai den un buraku, nan, nan, nan dal atras. Bo sa ki ta pasa? Djaluna bo tin un reunion, anto mi ta kere einanan si e desishon ku nan a tuma lo ta malu, pasobra ya kaba tin un hungadó kaba ku a bisa e desishon ta malu, nan tambe lo haña hala atras. Nan lo hala atras pasobra mi tin un grabashon di un hungadó kinan ku yama mi awe por sierto, lo duna mi basta informashon pero di ku mi wou no pasa ainda, laga djaluna ora tin reunion, anto ora ora reunion kaba anto bo ta wak kiko ta pasa. Sí, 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 no, t'esei, t'esei a mi trese dilanti i tambe mi ta masha kontento ku mi yu t'ei bèk No, den bo yu ta selekshon na bèk den Kòrsou. selekshon, nos ta mira pabien, ruman. Sí, bo komprende? Ya. Sí, pero ayera sí e kos a bai malu. No, nos a bai hopi malo ayera. Nos a perde 12-1 ayera. Enton score mas abultá ku tin den den aktual kampionato. I mester wak ta kiko ta pasando. Sí, ta un enfouta tambe. Ahí tambe ta mester wak un enfouta pa pa drecha kos pa e segundo wega. Korekto. I di un DT nobo, di un DT nobo ku nos a kere ku esnan mas eksperensiá ku tin. Sí, sí, ta dos, I bo dos mester. anda, dos anda. Dos anda. Korekto, sí. Rey Finis tambe ta ahí. Ya. Algo a bai robes. Sí. Awel, bo mes sa, bo, bon weekend, tur kos bon. Tur kos bon. Ora bo no mester wak si no bo ta mas grave no dal un kalei o saba. Bo komo ne, bo ta haña mi. Ta bek den selekshon, no mester bo dal un ko. Bo ta haña mi, wak ora mi ta. Prome ku nan a kontra Costa Rica dia 14 bo, bo mester bai stadion Kòrsou. No, no, mi mester bai stadion, mi ta bai stadion tur dos wega, tur dos wega mi ta bai pa mi mira si. Ah, ok, bon. Perfecto. Awel, bon to. Danki, hermano. Bon. Ok, esei ta Max Sumter. Ku nos a kombersá huntu kuné mas su klaro e ta papia over di e problemanan ku tin den selekshon di Boneiru i kere mi nos tin un grabashon aki nan nos no por pas'é pero si nos esun ku a a papia ku nos awe si el a laga nos grab'el lo bo a tende kon malkontento ta drai den e selekshon aki ku no ta na kumbiniensia di nuende. Nos tin un oyente na liña. E tin un kacheton laga nos tende aki Ibitin. Sí. Oyente bon tardi den aire. Bo tin un bon tardi. Ambo ta konto. Bon Hopi tardi. Bo yama bon tristesa. tardi ku tristesa, ta kon? Sí, sí, mi ta mi ta kuminsá bisa ku mi tin un tristesa na mi kurason. Pasobra mi mester bisa ku ya 12-1 ta hopi. Hopi mes. E ta hopi mes aton. Bon, pero mi ta kere si bo sa bo ati ku tin un problema. Nos a pèrdè 14 hungador no, ato nos mester a hunga ku e Unan. Anto e kos ei ta hopi problema no, si e muchanan ta hopi yòn no, ato mi ta kere ku e muchanan di Uruguay a probechá ku nan forsa brutu nan a E si nan tabata spanta e muchanan, pasobra nos tabata hunga riba toke. Esi un manera, mi ke ban un manera profesional. Anto kiko ta pasa? No, nan si ta pasa ranka e muchanan. Awel asina ta ku e muchanan hunga ku poko miedoso i tambe tin algu ku a pasa si. Tin algu ku mester a pasa pasobra 12 e ta hopi si. Mi ta kaya, mi a keda masha sorprendé. Tin un kos ku a pasa. Anto un kos tambe no, ku mi kier a bisa mas stòp di di hasi dushi. Pasobra e kos ei, pasobra laga nos bisa ku ya, bon, bo ta bin ta bin hasi dushi ku ya, ku bo ta hopi profeshonal. Kòrda bon, sigui demostrá si. Pasobra tòg no nos tin ku konta. I poko poko nos ta drecha. I no lubida tambe ta 14 hungador nos a perdi. Ya. Bo a comprende Watty? No tin Anto e problema. tocante di mi a tende, mi no sabi cu ta berdad, pero cu e seleccion di Boneiru a laga Rilov afo. Correcto, es berdad. Anto awor mi ta kiere si cu no ta un bon sistema. Mi tin un grabacion pa cual mi haña e autorisacion pa pas'e, mi ta pasa un beki. Wel, Bo ta tende, corecto. bo ta tende li. Wel, ok, pas'ele pa nos tende kico a pasa. Anto bon, si cu Rilov a nenga di bay, ok, pero ami, Tende pa afo. mi, mi tin, e tabata un hungador clave si. Correcto. Y Pero. tanto e wega contra Aruba, contra Corsou, Vesta di Corsou, y tambe seleccion di Corsou la demostra futbol si. Cu serio, el a hunga hopi futbol. Ta p'esei ami a bis'ele, laga nos dera tur locual nan ka pasa, laga nos ban weta cu nos por uni atrobe. Pasobra for di union bo ta saca forsa. Awor lugar no wapa ui na mea dere. Awel loketo. Anyhow, caramba, Scucha, bonto. scucha, scucha. Anyhow, nos mi ta bai scucha. Ok. Ok? Tranquilo, Ibi. Anto mi Na. kier a bisa tambe Ahu danki pa su bon noticia cu lo a duna mi. Danki. Ahuhu. Ahu, Bo aha. se, bo mes a ta ken? Si, si, no. Akulu. No, no, no. Mi no a bisa, kòrda bon. Mi no a bisa Gulu pa mañan ya mi bou di princhon. Bon? Ok. Ayo. Ya no. Ayera den biliar ta Boneiru. Te ta Ibis Rouse. The Untouchable sinku, Tribon uno. Tribonnan ta morde niun hende ainda. Tribonnan ta mansu, mansu tribonnan ku ta hunga den biliar na Boneiru aki. Master Touch sinku, La Tropicana tres. Master Touch sinku, La Tropicana tres. Mi splika ku Master Touch ta kohe sigur un wega i mei pa dos. Ku dos wega mas hunga aki ekipo di Sharpshooter. Ku un wega pèrdí, un wega pèrdí Sharpshooter tambe tin, pero nan tin mas wega hungá i nan a gana ayera tambe di La Tropicana di Rincon ku skor di 5-3. Nos tin e grabashon di Signal Burnett, gai ku ta sumamente preokupá. Hòmber klave tambe den selekshon di Boneiru, no? Ya nos mester gaña nos mes. I Burnett ta un gai ku tin un estatura impreshonante tambe. Ya, i hopi bala ku di laria e ta kita nan fásil ku e su estatura ke tin. Ya el a yama nos i bisa nos wak basa kiko no e loke ku a pasando aki ku e selekshon di Boneiru. E tambe ta den selekshon ku e kos no ta no ta bayendo bon. Skucha su mes den su bos e hoben Burnett ku a yega sali deportista i luna tambe di nos programa por sierto tambe. Kiko ta bisa? Wati, bon dia, kon ta bai? Maya number di Wati seka un hungadó. Souiso mi nomber ta Sigrel, Sigrel Burnett. Mi ta un bes ku Wati hungadó di Uruguay, tambe den selekshon. Ya, tur kos ku ta pasando den selekshon, ku hopi hende ta papiando, papiando, papiando. Anto ya e koki tin ku yega na un, un, kon ta bisa? Un caba e koki tin cu termina e koki tin bira mester tin un stop mester tin un comienzo pa tin un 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 stop pa e cos por cuminsa di nobo pasobra loke ta pasando den seleccion aki ta hopi tristo anto mene awoki hopi hopi tristo cu nan a saca nos capitan for di seleccion sin tin motibo cu a sake for di seleccion sin por a sinta cu nos capitan of FB cu e entrenadornan. Pa wak ki ta su problema, kiko ta su dolo a saka nos kapitan gewoon for di selekshon, asina asina no ta no ta un kos great. Anto mi ta kere lo bai tin hopi mal kontento pasobra hopi hende ta bai tras di e homber, anto e meneer ei ta buta hopi mucha chikito hunga den selekshon grandi na benestar di su mes, kaminda sin wak benestar di Boneiru pasobra nos ku ta hunga den selekshon ta wak pa Boneiru. I nos ke e mion resultado pa Boneiru, anto ku e muchanan e muchanan i bo no ta haña, bo lo bo no logra e resultado i lo bo tin ku bai hunga pa. Si esei si mi por hasi, mi no por pasa su pasobra mi ta na trabou, no mi ta. Ya Ok. awor ti usa nan, pero mi ta prefera pa awor ti no usa nan awor. Ok. Esei bo ta haña bo ku e parti di e grabashon tòg di e parti di Signal Burnett e mester splika ya kiko ta pasando ya den e selekshon di Boneiru bo ta haña bo ku un situashon tiki ferfelu den sentido ku bo ta mira manera un FFB no ta sali duna niun sorto di deklarashon bo ta haña bo ku mas hungadó malkontentu. Bo ta haña bo ku te djaluna awor ta bai tin un reunion. Antobra in the meantime e malkontentu ta kuminsá manifestá su mes den e selekshon ku no ta na bienestar di e selekshon di nos isla, e selekshon di Boneiru, selekshon ku nos tur ta pidi pa e tin bon resultado. Ya, ayera despues di wega tambe nos a komprondé ku un par di mayor a aserká sierto hungadornan tambe i den un tono no muchu nèchi a kuestioná nan ku dalmentu nan ta grandi kaba, nan ta hunga bala, nan no ta duna un hóben chèns pa un den e selekshon. Nan a bisa apsolutamente ku nò. Nan a wòrdu konvoká pa e selekshon di Boneiru i ta nan a hinka nan mes den e selekshon. Ya, i esei bèrdat ta rason tambe. Ta bon pa komprondé tambe ku un dado momento si un hungadó wòrdu konvoká pa bai den e selekshon ta su mes ta hinka su mes den e selekshon. I mi ta kere ku e mayornan ku kisas a tilda e hobennan di ayera of esunnan ku ta den selekshon ku nan ta duna mucha chèns, ta nan ta duna mucha chèns, bo ta wòrdu yamá pa bin hunga den selekshon. Nos tin Ibi na liña, Ibi bon tardi. Wòti, Un bon tardi. Wòti, Ba mira aki, e tipo di kosnan aki no ta bon. Awor tende ki, no ta Rilòf so ta malkontentu. Rilòf a sali papia Locual ke tabata tin riba su curason. Ata awor aki Bornè tambe ta sali papia. Corecto? Sí, E ta correcto, sali sí. papia. Correcto. Awor mi ke tende awor kico e directiva aki of e organisacion di futbol ta bay haci. Pasobra ta dos hungador clave. E Guy Burnett aki, mi ta bisa franco, e ta un bon futbolista. Sigur, sigur. Bo comprende? Anto mi ke men ku bo no e konosé kiko ta futbol. Pasobra ami a mira el e hunga bala. E mesun kos. Mi ke puntra, mi ke pa e direktiva òf esunnan ku ta sigui, ku ta train e selekshon, sali bisa awor no, ata Rilòf a papia, Bunèt a papia. Awor sali papia no. E hendenan ki konosé futbòl, kòrda bon, nan konosé futbòl miyon ku e trainador ku ta konosé. I mi a tende hopi, mi a tende hopi stòf ku a sali, pero no di aki na Boneiru, pero di Aruba. Ami a tende kiko a pasa. Anto no kue baka ta kaso bin kuné ato ba bin trains di kon bon keda Aruba. Masha danki. Bin keda tende kontesta di e esunnan ku ta train awor aki, selekshon di Boneiru. Ok. Danki na Ibis Roos, mas ku klaro. Bon, a yama nan lo no yama tampoco. Ya. Ya. Ora bo bo ta draai un directiva, ya, bo ta draai si, pero tin ora bo ta bisa, ya, mi sa con nan ta draai directiva, mi sa con nan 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 sinta den directiva nan con nan ta draai, pero ya, ta cada hende ta draai nan directiva na manera nan sa ta bon, pero. Ora bai un si tin un bosero, e bosero manera e kon aki sali den publisidat ta sali papia, sali papia. Un gai ku ta hasi un bon trabou awor aki ta Mariana. Mariana ta hasi un bon trabou, nan no a nombr'é komo PR di FFB pasobra e ta yuda solamente ku e parti di e kampionato di FFB. Tur wega. Prome ke amo ke bai drumi bo ta haña e resultado di e wega. Ya, e ta meskos tachi ku ta hasié pa bilyar tambe bo ta haña tur resultado. Sobra pa bo manda kuné pa prensa kesaki esaki kesaki esaki e ta tuma un tiki tempu. Ya, anto pa tur resultado bo ta haña ya en por papia pa e selekshon pasobra e tin niks te maka ku e asuntu di selekshon. Ya, pero esunnan ku bo papia mes bo mester mira ku nan ta yama, nan ta hasi nada, nan ta tei. Kisas ke selekshon tin ku bia, nan ta prome ke hungadónan mes sinta den avion pa bai. Yo mare, pasobra ta parse awor aki ku ta nan ta e promenan pa bia, anto despues selekshon ta bia. No mare? T'esei nan bo tin ku wak. Tin ora tambe tin ta bai ku e selekshon tambe ku bo ta bisa, ey, ta ki esaki ta bai hasi ku e selekshon? Hopi kos nos sa, pero nos ta bai den publisidat, nos tin redashi kinan. Kinan ta redashi tin. Kinan ta bisa ta bisa komo ke ta. Selekshon tin su problemanan, atendé problemanan di selekshon promé ku nan enkuentro kontra Bahamas, por fabor. Esei nos di radio aki, mi ta kere hopi di Bonerianonan tambe ta pidi, atendé e diferensha di opinion i e malkontento ku tin den nos selekshon promé ku nan enfrentá Bahamas. Ya. Pasobra si tin malkontento ta bèrdat, ata tin grabashon. Un tin esun mes ku a kuminsá ku bisa ku e ta malkontento, ku a papia na radio en bibo, live. Nos tin grabashon di Burnett, ya, ku tambe ta forma parti di e selekshon. Ban serio si, anto ki ora bosan ta sali i duna un un punto di bista òf sali bisa tende un koke esaki, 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 esaki ta bai sosodé próksimamente, ya. Ban serio, af bosan ta sinta den avion ku ta bai kaba pa bai hunga kontra Bahamas? Ta su ta koni bo ta bo ta me di ki me di show ku ta show tin show show bo no ta mira trabou ami ami ta hala Mariana kompletamente for djaki banda Mariana si mi ta mira su trabou e otronan aki ta manera ta un kon ta bisa etalage tin bo sa ku bo ta basa showcase showcase bo ta mira awor aki den den asuntu aki nada mas. Ya, nada, nada mas. Pero laga nos sigui, pasobra nos tin mas deporte. Nos ta perde hopi tempo riba e kos aki. Nos tin pa bo tambe ku awe nochi ta bolas, kompader. Ata aki mi ta bisa bo, na vèlt di Goldfinch awe nochi. Ambo. Mi a mira mi kabe na bola sabe amo. Mi a mira mi ta lora bola sabe un rato. Mira mi mi ke dal dos bon friu no. Hensley bo ta Hensley? Su lo pa Hensley de winter. Si nos a dal dos bon friu bani bola asina awe nochi. Y nos nos ta chilling, un chilling. Nos ta bisa chilling, mucha yona chilling. Ban pa bai. Wèl awe nochi ta bolas nos ta bai. Anto no lubida ku djadumingu e liga 2022 tambe, ya. Tambe ta bai dal masha duru mes ke men di wow tur e kosnan aki kon ku bai kon ku bo mester bisa bo bisa ku no tin kaminda pa bai bara ban wak ki ta bai pasa pa lokual ta trata e parti ei nan ta bisa ki Juni Gil lo join Roger Boekhoudt na timon di Uruguay ya Juni Gil un temporada ta forma parti di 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 Flamingo. Ya. El a bisa ku e ta, el a, Flamingo a bira kampion, e ta kla ku futbòl, ku kiko, ku tòrn, ku bolbe. Awor mi sa, de repente hende por kambia asi, no? Awor, shen, shen ochenta grado Juni Gil a bòlta aki òp. Pero e ta bon, Juni Gil ta un bon, bon, bon persona ku bo tin den bo staf. Mas ku klaro. Alipio Gulu ta ei na liña. Brochi kiom. Bon tardi. Oh hermano kon ta bai? Ami ami ta bon. Abo ta bon ta kla ta. Si esei ta Mi ta konta. kontentu. Aha. Dende ki wòrdu mi a skucha e deklarashon di Warnet, ami ta jammer e lokualnan ku ta pasa nèt awor aki kaminda e selekshon mester bai defendé Boneiru n'e momentunan aki. Anto pa awe numa pa djaluna pa nan yama un reunion. Ma na momento cu tabatin e malcontento a bini, segun a comberde cu e capitan di e seleccion a pone FB na altura, nan ta mester reuni mesora cu e capitan y e entrenador y cu su coachnan. Anto despues di ahi reuni cu tur tur e hungadornan cu a word selecciona pa bay den seleccion. Ya. Pasobra ke awor ki bo ta haña Warnet a sali for duna su declaracion, Rilov a duna su declaracion, ma Papo mes a ketu, paso Papo tampoco nan no a pone su nomber den seleccion. Ke meta tres hungador caba of esunnan cu no ta e worki sigur sigur ta Rilov cu Papo. Ke men cu ot palabra bo ta perde dos bon hungador n'e momentonan aki. Anto esei ta jammer, un cos mi ke pidi tanto Rilov y tanto Papo, si yega e momento cu boso mes sinta na mesa cu FB, laga nos basha awa den bia. I anke ku bo kuminsá ku lokual ku a pasa i ta pasando den selekshon awor aki no ta bon, pero boso dos laga nos wak interes di Boneiru na e momento aki i boso koperá ku Boneiru i bai ku e selekshon awor aki i pa despues ku boso yega yega Boneiru laga nos kaba stret pero stret tur kos pa awor i pa semper i laga nos no bai kompens'é ningun entrenador awor aki Pone entrenadornan ku ta sirbi i ku por traha i ku por hiba e selekshon padilanti. Esei ta mi deseo awor aki, mi ta bolbe ripití, mi ta pidi Rilòf i tantu Papo, si nan aserká boso un bia mas, no aserká boso i hamba papia ku bosonan, boso basha awa den biña i bai ku e selekshon. Ok. Bon. Hopi danki. Ok. Den un caso asina ke problema bo sera alivio. Un dado momento nos ta tin un entrenador argentino prome ta tin malcontento, despues ta tin algun entrenador ku nos a purba ku e aki nan mes, despues nos a bin ku e entrenador aki tambe tin un problema atrobe ta dikon kon dikon nos kada bes ta nos ku problema ku entrenador dikon? Ki ta pasando? Ken ken ta esunnan ku ta ta evaluá un hende bon ku por yuda nos? Ningun ningun hende no ta evaluá ningun entrenador. Esei mi sa bon bon, pasobra e argentino mes ta haña nos haña nos a kaba ku un reunion kaminda na Sporthal e dia kaminda ku no tabatin entrenador i te hasta a wòrdu menshoná Yoy Santiago pa aserká Yoy, pero mi no sa ku nan a aserk'é ni bon ni malu, pero despues di Sin sinku sinku ora nos a hensá ku FB a reuní ku un ke argentino den sporthal mes ke men es argentino tabata ei den kaba sin nos sa i sin sin pone nos na altura. Despues djai a bini e otro entrador aki no prome a bai Obi si mi ta Korekto si. Mi ami no tabata bisa ku Obi a hasi un mal papel i ami ta kere sa tin sierto kosnan ku a pasa. I mi ta kere di por pasa ku tur e entrenadónan, pero ami, na mi modo di pensa, ami ta haña obi mihó ku tur dos e entrenadónan. Esei ta mi punto di bista i mi ta kere esei tambe. I e entrenador ku tin aktualmente, e mucha aki ta entrenador di di junior. E ta entrenador di senior, pasobra esei mi tin bon fuente di Aruba. Caminda cu maya tur informacion y na Aruba mes e entrenador aki no ta bon mira. Anto nos ta tum'e na Boneiru. Sorry cu mi a trece con aki na radio, pasobra mañan Dios ke nan ta bisa nos a trece tur con na radio y nos a trece desunion. Pero un ta desunion a trece, pero e cosnan mester worde bisa, e cosnan mester worde stret y na momento cu pone cosnan na conocemento di FB y nan mester actua y no drumi. Ok. Bon? Bon. Ok. Danki, danki Bon, Alipio. bon. Ayo. Danki. Basta kla i raspa Alipio Gulu. Ya, den su parti kaminda yo ta ese su punto di bista. Kon e ta mira henter e asuntu di e selekshon aki. Ya, te aki. Sigur nos parti ku nos a toka awe, nos a duna basta kobertura na asuntu di selekshon. Nos ta kere ku nos ta lag'e te aki pa awe i espera di e reunion djaluna awor ki ta bay pasa. Ku e asuntu di selekshon akinanan ku ta birando manera un batata kayente, sigur pa e Federashon di Futbòl Boneriano, mas ku klaro. Mas pa lokual ta deporte, Yankees i Brett Gardner ta negoshando un akuerdo, segun nan ta informá. Cole Hamels ta dispuesto pa firma un aña ku un ekipo ganadó, segun nan ta informá. Esaki ta den beisbòl di Grandes Liga. Atlanta Braves lo tin bista riba pitcher Madison Bumgarner di ekipo di San Francisco Giants. Wow! Bumgarner aki tin kasa un òf dos renchi di oro, ya, di Serie Mundial, sorry, di Serie Mundial di beisbòl. Di oro e ta tambe, por sierto, e renchinan. Di Serie Mundial di beisbòl, ya, i no ta e pitcher Bumgarner di algun aña pasá, pero e ta Duna si sigur un sinku pa seis inning di bon picheo, Bumgarner. Ozzie Albies i Xander Bogaerts a gana Silver Slugger Award. Uhum. Ya. Tanto Ozzie Albies komo Xander Bogaerts a gana Silver Slugger Award riba nan posishon di segunda base i shortstop respektivamente. Esaki ta e prome bia ku Ozzie ta gana e premio aki mientras ku esaki ta di tres okashon ku e pelotero di Aruba, Sander Bogaerts ta gana e premio aki. Un pabien ambo. Pabien na Ozzie Albies hom. Tremendo tremendo hungador pa ekipo di Atlanta Braves mas ku klaro. Sweetlanta. Uhum. Pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte. Deporte mi 94.7. Pa lokual ta trata futbòl, awe nochi tin futbòl den Stadion Antonio Trinidad. Men di wak pa bo tei awe nochi pasobra tin futbòl, despues ta bini e paro den futbòl. No paro kon futbòl ta para, e ta para si pa dos siman, no, no paro, mane paro, no paro general, paro gewoon, paro den futbòl. Awe nochi esei ta ku e ultimo partido prome ku nos bai ku dos siman di break, ya, kaminda ku awe nochi ta hunga Ariba Peru Real Rincon. Ocho ora i trinta, mitar di nuebe wega ta programá pa kuminsá awe nochi. Stadion Antonio Trinidad, Ariba Peru Real Rincon. Bai Stadion Antonio Trinidad pa bo disfrutá di futbòl. Ekipo di Real Rincon a gana su promé kompromiso ku e tabata tin kontra Young Boys ku skor di ocho pa nada i Ariba Peru ta bin for di un derota. Ya, ke men di awe nochi ta. E partido aki tin ariba Peru, Real Rincon. Ora ku nos ta bek dia 22 di e luna aki, bo ta haña Young Boys kontra Atletico Flamingo. Esei ta e wega pa kuminsá dia 22 di e luna aki ta riba un djabièrnè. Riba djadumingu bo ta haña Real Rincon ATC. Anto pa despues bo ta sigui ku ta dia 24. Anto riba djarason 27 pa tempu Uruguay Vitesse. Riba djaweps 28 Vespo Estrellas. I dia 29 ku ta e penultimo dia di luna di novèmber bo ta haña bo ku Juventus Atletico Flamingo. Tremendo. Anto pa dia prome ku ta e djadumingu prome di desèmber tin e wega entre di atle perdon Ariba Peru Young Boys Ariba Peru Young Boys djarason tin Atletico Flamingo Vespo ke mende asina bo ta sigui bin abou te dia diesinku No, diesinku, dieseis, diesocho. Dia diesocho di desèmber, ku riba un djarason bo ta yama ku e último partido pa aña 2019, Ariba Perú Vitesse. Esei ta e kalendario ku tin pa lokual ta trata futbòl. Futbòl, futbòl i mas futbòl, mas ku klaro. Anto bo manera Randy ta bisa, Hesu! E bala ta den gol! Lo ba Randy wen klaro. Tremendo narador i mas ku klaro ku awe tambe nos no tin, nos no tin, mi ta bolbe ripití, nos no tin live streaming. Ya. Tur esnan ku a kustumá wak live streaming di Bos di Boneiru, awe nos no tin live streaming i nos no tin transmishon di futbòl awe for di Stadion Antonio Trinidad aya na Rincon. Bayern Munich a disidí di skohe Ars Wegner. E ekipo aleman Bayern Munich tabata den diskushon pa e posibel skohe e eks direktor tekniko di Arsenal Wegner pa asumí e puesto pero a opta di esaki pa persi of sigui ku otro opshonnan. Wegner mes tabata esun ku a hasi yamada pa lokual ta trata e parti serka Karl-Heinz Rummenigge djarason ultimo pa asina reuní tokante e puesto. E klub mes a konfirmá Na prensa aleman ku Wegner a yama Rummenigge pa e posishon pero anke nan ta balorá e trabou di Wegner na Arsenal te n'e momentunan aki. Nan a disidí pa no skohe Arsene Wegner pa ku ekipo di Bayer mas ku klaro. Bayer ta un ekiponan tambe di hopi trayectoria no, hopi trayectoria ekipo di Bayer sigur sigur. Uhum. Nos ta casi riba nos horario, caminda cu falta cuatro minuut pa nos yega cuarto pa uno den su di mil 24.7 awe djabierne. ku ta ocho di novèmber. Djis ki rato tambe kambia radio, laga radio kaminka ta kaminda nos ta bai tin Trai Notisia. Trai Notisia huntu ku Norwin Concepcion Willem, mas ku klaro. Bon, nos a pasa riba praktikamente tur nos informashonnan deportivo. Ta ora pa nos kue un pausa i bisa ku nos ta bai kue un parti final di nos edishon di deporte pa awe. Djis nos ta bek ku e parti final di deporte mi 94.7. Carniceria Latino, E carne mas dushi, mas sabroso di mundo ta e carnenan cu bo ta cume na Carniceria Latino, mas cu claro. Bo mester sa e december kin por pasa bo sin un ham maske di bay forno, un ham di herebé, un varkensrollade, schaprolade, Kip rolada. Bo por sa bo siña kone ta konan ku bo mester ta hasi e toke di e kuminda ku bo ta kome den december ki otro. Bo ta haña bo ku ayaka, ku pika o sin pika. Bo ta haña bo ku kalakuna yena, galiña yena. Sea di ku pidi nan na ora si no un tiki mas tempan pa nan yena nan pa bo ke deig. Nan ta kushiná deig, anto nan kabi kushiná deig nan ta mand'é. Nan ta bin saka tur e Wesunan di e galiña ta keda manda floppy plof, e ta manda e deeg den su barika ku den su mondongo tur e kos, e manda esnan ta bai manda bai fòrnu. Esta dushi ku e ta kome. No papia mes tambe di e tremendo tremendo kon ta bisa atrobe? Orea ku nan tin, orea si, si, sult. Claro no, bo ta cumpra bo orea, bo ta herebé, bo ta corta orea bay gol numa. Den december si bo tin mag di corta orea, no ta problema no. Cuanto cu bo ke, Carniceria Latino ta ey pa bo. Y no sin mas pa locual ta trata deporte, tu casnan comercial. Nos tin Carniceria Latino tambe manera mi a bisa bo y nos tin Alta Cruz Services. Chica gacha cu wichi. Gacha ku wichi bo mester den e dianan aki ta hopi trabou tin, entregá pakete, entregá bo mester mancha ku tur eseinan, otronan ku ta pone bòti biña nan ta pone un nechi adorno asina aki pa bo hiba, masha great mes, anto ta kosnan ku ta balorá e klientela ku bo ta tin henter aña. Anto Alta Cruz Services BV ta hasi trabou aki a la mil maravillas son di años ta spliká bo. 717 88 89 ya bo tin dokumento. Bo tin pakete pa hiba dianan aki? Laga Alta Cruz Services entrega te den porta di negoshi te seke persona konserní. New World Supermarket, New World Supermarket saka Long Chun Chang Zeng, e chines sin seng. Antriol pa riba, antriol pa bou, den stashi, trae montaña, tur ta kumpra saka Long. Paso Long ta bende bon barata. Fruta i berdura tur siman nan tin fresku fresku. I tambe Long ta bende kamara, nan ta bende tayer, nan ta bende porta i bentana di aluminium, nan ta bende tegels tambe. Mira aki ta kiko mas Long ta bende. Nan ta bende armband, renchi orea, kadena di fantasia. Si, si, a wou ko pa para bira awor aki, dal bo koe fantasia trankil numa. Anto mi ta rekomenda bo kumpra seka Long na New World Supermarket. Nan telefòn ta shete unu shete 23 32. Ackerman Auto Supplies ku modelnan di auto 2020. Sí, Hyundai, Mitsubishi i tambe Ford. Modelnan 2020 tei ta warda bo na Ackerman Auto Supplies. Nan tin un garashi tambe tremendo tambe. Nan tin kuenta nan ta bende mu auto nan por derechele. Ya. I tur lokual ku bo a kumpra serka nan, ku bo a kumpra otro auto di otro marka, Serka nan, loke nan ta tin komo dealer prome, nan ta dreche tambe pasobra tin piesa na stock. Klaro! Tur esaki di Ackerman Auto Supplies. Nan ta keda na Kaya Amsterdam. Nan ta warda bo, mas ku klaro. Nan telefòn, 717 86 67. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heineken, ku su Vita Malt, ku su Malta Amstel, ku su San Pellegrino, ku su Juice Ever Fresh, Ponche Bonaire, tur esaki di JC Herrera, Zulia, Amstel Bright, nan por keda afó no. Mira aki, bo tende Amstel, Heineken, Amstel Bright, Zulia ta serbesnan mas ku ta bende, ta e serbesnan ku tin e kaya dominá. Klaro. Anto bra p'e fin di aña aki nan loods ta bala bala ruman. Yen yen. Kos por skarsa pero kos no por kaba pasobra nan a buska stock grandi pa supply tur Bo mester negoshi ki na Boneiru i abo tambe ku ta yega kumpra serka nan dirèkt ei. Awèl, JC a yega pei pa bo tambe. Shete unu shete ochenta i kuater setenta ta nan number di telefòn. Nan ta warda bo. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto. Spark plug, platina condenser, beren, puntias, Napa ta keda Napa. Napa Auto Parts. Bo mes sa, tin kuenta i kore kabei gai, bai aki, bai aya. Tur kos bou di un dak na Napa Auto Parts. Ke men di bateria ta dal bo palu kompader? Bai kumpra bo bateria na Napa trankil, nan ta bende bon bateria. Bo tin problema ku bo tire kada bes flat tire, flat tire, flat tire, flat tire? No, nan tin nan tire center ku tin tirenan nobo nobo. I no papia mes, tramenti slang hidroliko ta nan kuki na Napa Auto Parts. Mihó seto bashe motor ta Valvoline Napa, Napa, Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku nan fèrf Valspar. E fèrf ka bin a yega i a pega. E desèmber kin por pasa bo sin e kolónan nèchi di Valspar, ruman. Bo sa kon un hende ta yega bo kas, nan ta mira pafó kaba. E e kas aki ta nèchi. Nèchi koló bon di fèrf amo, mira ki amo. Ta no nan la kumpra fèrf yu. Ah, ta bin nan sa bin di bishita, sa buska redu basa. Ah, bon bon bon, trankil trankil. Pero mi a keda sorprendé di e koló amo. Ta di Weima. Anto stoi puntra, Weima ku su fèrf Valspar. No lubidá ku nan tin tambe blòkkwast, nan tin ròlkwast, nan tin kuashi mei dùim, un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater. Nan tin baki bo basha fèrf den dje, nan tin lata di fèrf blanku grandi, nan tin tambe fèrf na galòn, nan tin na sinku galòn. Un bo bo ke. Nan ta traha yabri tambe. Good Luck Key ta situá den edifisio di Weima awor aki. I no lubidá tambe ku Weima, tende bon, nan tin generator, mashin high pressure. Masha hopi kos mes nan tin. Nan fin pa bo ku ta fèrf boto, nan tin fèrf spesial pa boto. Tur esaki na Weima, Boneiru. Shete no shete 31 06 ta number di telefòn. Special Security Services tambe ta hunto ku nos. Bo mesa asuntu di transporte di plaka ruman laga nan den man di ekspertonan di Special Security Services. No bai take chance pasobra e take chance take menti chance pa sali bo karu. Ya ora ta hasi transporte di plaka ta nan tin e truck blinda ku ni mas rakatakataka nada ta pasa dor e truck. Ya pasobra nan truck ta blinda e por wanta kandela. I no papia mes tambe ku asuntu di seguridat ya ta Special Security Service tin tin e kaya dominá ku mas di ochenta trahadó na trabou. I no lubidá nan por instalá kamara tambe pa bo i nan tin nan kòntròle kamer tambe einan mes ku nan ta wak tur tur nan klientenan kiko ta pasa na nan kas òf na nan negoshi. Tur esaki di Special Security Services ta un tin tin dos. Nan telefòn shete nu shete 81 25. Benito Ders na kabes, nada no por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real. Bo mester sa, kumpra bo number awe na Loteria Spavo Real pasobra awe por ta te dia ku suerte ta bai hari ku bo, ku bo so ta kana papia pasobra nan bisa bo ta ke a pasa. No, ta number mi a dal ayera. Esta bon tira un ko riba mi. Nda, ta weba kaba yama mi loko pasobra mi so ta gana papia. Hahaai! 95 81 den kabes ayera na Kòrsou. 12 01 anto 29 38. A sali na wega e number Boneiru 02 61 den kabes, 45 17 69 78. Pabia esnan ka gana. Si bo no a gana ya no ta problema. Awe tambe ta dia pa bo purba bo suerte na Loteria Spavo Real. Nan ta situá rònt Boneiru. Pòmp Stashon Rincon pa bo tèn trankil Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, karchi telefòn i tambe nan tin pa bo tambe e sistema fásil ku ora pòmp sera bo ta sigui tèn trankil dor hinka bo karchi i bo por tèn trankil na momentu ku e pòmp sera. Ya, tur esaki di Pump Station Rincon cu nan telefon 717 6336. Fabrica di Bloki Balentina tambe ta hunto cu nos. Bo mes sa, Bloki 4, Bloki 6, Bloki 8, nos ta papia di Fabrica di Bloki Balentina. Cabecia pa Pilar, Fabrica di Bloki Balentina, Miami Block, Kabel Plat, Mesi Beton, Banki Beton, Flamingo, buriku, ku bo por dòrna den bo hardin, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Hermano, tin hopi fam ta kaba ku Ina. Ya, tin Albertina, tin Clementina, tin Martina. Pero esun di blòki ta Valentina. Wak pa bon pèrdè plaka. Fábrika di blòki Valentina, kompader. Nos tin pa bo tambe Punta Blanco Chicken Farm, pa e yunan mas tierno, mas dushi di mundu. Yunan ku bo ta kume na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan mi a laga sa ku webunan di win ta dushi! Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Bo sa kiko ta dushi? Te webunan di win. Esnan di Punta Blanco Chicken Farm mas ku klaro. No lo bida ke dianan ke bo ta traha kesiyo, bo ta traha gras kibrá, bo ta traha mi sa kiko mas, bo ta traha bolo, bo tin ku hasi kos ku webu hinka nan den paner mel ku kiko ku tòrno ku bolbe webunan di win kompadre. E kos ei sali bon sigur sigur. Se webu ta fresh fresh, e webu ta maron kòrda bon, su kaska ta bruin. Webu blanku no ta esun di win. Ke mishi win ku webu blanku? Ha! Dios tata Dios. No por, cuenta combinacion. Y tambe Auto City BV. Bo mesa Auto City cu Honda, Chevy, Suzuki y tambe Isuzu. Tecnologia Japones ta bay hopi leu. Isuzu, Suzuki, cu ta bo cuki, Honda, Chevy, Mericano. No, kere mi. Auto City, nan ta pendiente pa nan Christmas Car Show. Bai hasi un kare di prueba den e pikòpnan Isuzu. Mi ta bisa bo ruman, na Bonaire tin hopi marka pikòp, pero Isuzu den motor diesel bo no por batié. Nan tin motor diesel no ku bòdi ta kaba, motor ta traha ketu bai. T'esei ta Isuzu. Auto City ta warda bo bin wak modelnan 2020 di Chevy, Isuzu, Sizuki i tambe Honda, mas ku klaro. Bonaire Builders, BV, di nos amigo Herbert Chet de Jong, ta na traha kasnan awor. Si e kasnan, e kasnan, si e kasnan di beton ku bo ta mira na kaminda di bai Nieuw Amsterdam. Bo ta mira kon e kasnan ta keda. Hopi di e kasnan ta, mira aki ambo, hopi leu kaba. Aki un par di dia ta mira ki kas pa bai dilanti pa e nan bai biba den dje. Tur esaki traha dor di Bonaire Builders, BV, Herbert Chet de Jong. Uhum, e kas, e kas ta bon traha. Dikon e kas ta bon traha? Pasobra ta Bonaire Builders BV a traha el'e. Nan numero di telefon. Ta shete sero un seis tres sinkuenta i ocho. Kui tera pa tur heavy equipment. Bo tin mester loader, bobcat, walls, dump truck, backhoe. Loke bo tin mester nan tin ruman. Pasobra nan tin kantidat di heavy equipment. Bo ta limpia tereno, bo ta koba fundeshi, bo ta koba beerput, loke sea. Nos ta warda bo bin pasa i hasi uso di nos servisionan na Quiter ku nos heavy equipmentnan. Porta i bentana di aluminium tambe nan tin na stock. Bo tin pensa di renobá bo kas próksimamente? Ba traha un kas nobo mester porta i bentana di aluminium? Mi ta rekomendá bo Quiter ku nan porta i bentana di aluminium Shipompoloi. I tambe tin un phone store, bo mesa e luna aki, San Nicolas ta yega Bonaire dia 23, segun mi San Nicolas ta yega. Antobra el a pasa laga tur regalo a kaba na Tun Phone Store. Bo tin mester di regalonan edukativo pa bo yu? Tun Phone Store. Bo mester un perfume pa bo yu? Tun Phone Store. Bo mester un jeans p'e? Tun Phone Store. Bo mester kèts? Bo mester meña? Tun Phone Store. Ya. E mas ku klaro ku San Nicolas a kòrda riba tur nos muchanan tambe i p'esei el a pasa promé na Tung Fong Store. Si bo ta bai di viahe próksimamente tin maleta tambe na Tung Fong Store pa bo por kumpra i bai di viahe. I tambe nos tin nan tambe di Flamingo Communication di Bertha Bergman. Bo mesa asuntu di flyer, asuntu tambe di banner, di propaganda. Bo tin ku traha bon boek, bo tin ku traha visitekaart, tur eseinan Flamingo Communication. Bo ke tin un traha un stempel di bo negoshi pasobra ku nan ta eksigi bo stempel den kaminda, Flamingo Communication. Mas ku klaro, ku nan telefòn shete un shete, shete nuebe diesun. No lubida tambe nan ta hasi entrega tambe di karta na kas. Flamingo Communication. Nos trea. Nos trea. Rond Bonaire tin oficina di nos trea. Claro, nos trea bo por cumpra 25 dollar di un cuater cifra riba un punto di benta, dal nan duro cu 75 mil dollar. Claro. Nan kita 7500 ainda pa keda cu sesenta y cuanto? 68 mil ainda. 68.500. Claro. Tur esaki na nos trea. Nos trea ta ofresé bo e chèns awe bo por proba suerte atrobe. Ingrid ku Ruth ta warda bo bin proba suerte anto pakiya frounan amabel ku ta traha den kantor di numernan di nos trea. Rònt Boneiru tin ofisina di numer nos trea. E hoofdkantoor ta habri fo'i trempan. na Playa. Nos strea ta warda bo, nan da bo wegi number di Kòrsou i di Boneiru yera 95 81 den kabes, na Kòrsou, 12 01 di dos, 29 38 den bòm. I pa wegi number Boneiru, 02 61 den kabes, 45 17 di dos i 6 nuebe shete ocho den bòm. Pa fin na koresí di nos strea. Hai test Boneiru, bo mesa bo tin pensa di dòrna bo kas e aña aki? Bo te bai usa lus? No usa lus ku e aña aki bo por usa e otro aña ku Dios ke mitar di e lus no ta traha mas. A taba trobe di bai bole kumpra trobe hasi un sola invershon no. Bo ta kumpra bo rope light, rope light e ta den un manera un plastic hinká e ta dura Ratu ke men di bo ta usa e aña aki, otro aña, pasa otro aña, pa bo ta bo mes di kero bo ta kambie. E rope light aki bo ta haña na high test, bo ta haña kòrá, bo ta haña bèrdè, bo ta haña püs, bo ta haña blanku, tur esakinan nan mes por trae pa bo den midí ku bo ke tambe. Mi mester tres meter, mi mester kuater meter, mi mester binti meter, mi mester diesinku meter, nan ta trae pa bo e rope light. Na unda? Na High Test Boneiru. No lubida ku nan ta tremendo e nan aki di High Test i nan a dòrna e retondanan masha bunita mes. Pero aparte esei nan tin pipa e instalá si pijpnan, e pipanan pa instalashon di vijf axte, nan tin tres kwart tambe, nan tin switch, nan tin stopcontact, nan tin breaker, nan tin kashi koriente, amo nan tin un kantidat di lus, nan tin tambe motor pa pone bo porta habri sera fino fino manera un bambino, tur esakinan na. High test Boneiru, Gerald Allen na kabes, nada no por bai robes. Flamingo party rental pa stoel, mesa, pan y mesa, tent, chafing dish, tayo, bestek, grill. Flamingo party rental, bo tin pensa y casa? Ba casa dos, tres bia cos un bai bon? No ta problema compadre, ta coco bo pasa. Flamingo party rental. Divorcio dal aden, bo ke pone algo otro, bo ke invita e nan cu a bai casamento bin tuma noti divorcio? No ta problema, fiesta grandi tin no. Homber ta pasobra nos a divorcia, mesco dia mi a invita bo cu mi a casa, awo mi ta invita bo na momento di divorcio tambe. Natural. Flamingo, mas grandi ainda. Flamingo Party Rental. Ba mira Sara, ami a mira Abraham, Flamingo Party Rental. Cualkier celebracion, Flamingo Party Rental. Awor ki nan tin nan stoel nobo, color oro. Masha great mes. Pasa wak nan na Flamingo Party Rental. Y tambe nos tin nan tambe di Magazine Rey, bo mester sa cu nan marcha proximamente, e marcha di Magazine Rey. Mira ki fuera bo yega asina aki, bo ta keda Manalaira, ay Manalaira, ay Manalaira, mi ta drenta un ratu, mi ta pasa dushi, Manalaira, wup! Ay ara keto amo, tabata baila na bo she, na bo helengue na Magazine Rey. No lubida nan tin un tremendo tremendo cushina tambe ora tin e marshe ey no giley ey bo ta come te chupa dede compadre. Keda pendiente pasobra nos ta tab'e fecha di e proximo Magazine Rey su marshe. Y no lubida e marshe navideño tambe cu ta na caminda. Caribbean Laundry Services e pañanan ta bon laba dor di Caribbean Laundry Services. Claro bo ta usa full service. Of bo ta usa self service? Full service bo ta yega bo ta duna e pañanan nan ta pisa nan bisa bo cuando nan ta sali nan ta laba nan bo ta paga bo ta bin busca bo pañanan ta worde pers su cos. Self service bo mes ta bay bo ta pisa nan ta bisa bo precies cuanto cada e machine ta sali yen bo ta paga bo mes ta laba bo ta sinta bo ta dal un coy bebe bo ta dal un coy come bo ta resa un corant Tanten machine ta laba bo pañanan limpi limpi pa bo na Caribbean Laundry Services net pariba e stadion ei. Caribbean Laundry nan ta warda bo. E tambe Flamingo, no Flamingo no, cria bon pa stu pa cria bon pa cuminda di bestia, cacho, pushi, cabai, cabrito, carne, baca, toro, tur nan tin cuminda pa nan na cria bon y nan ta contento so awa ta cay. Aparte ku bo ta kumpra kuminda pa bo bestianan, tin algu pa kome tambe den mondi tambe pa e kabritunan ku e karnénan ku ta bai mondi pasobra ku kria bon ta kontentu ora awa ta kai tambe mas ku klaru. Shonnan, un ora bati, no tin tempu pa mas den nos programa di deporte. Nos ta desea bo un dushi wikènt, kuida kurpa, nochi wela ta na kaminda ku su trai notisia, awe ta turno liber manera tur djabièrnè. Penshon i bes promé, ok. I despues ta turno liber. A pasobra bo ta liber pa papia. Anto nochi na bo e chèns huntu ku Feliciano da Silva piloto pa bo pa bo papia bai gol. Shownan te djaluna. Ku Dios su poder. Dui! 94.7. Dengue, chikungunya i Zika. Bo tambe por.